Hola amiguitos, ¿cómo están? ¿Se acuerdan que ayer escuchamos un montón de canciones de los animales? Bueno, hoy nos vinieron a visitar un montón para enseñarnos qué sonido hacen ellos cuando hablan. ¿Quieren escucharlos? Bueno, vamos a ver. Acá tenemos al perro. ¿Cómo hace este perro? ¿Cómo hace? A ver, hace wow wow. A ver en casa. Wow wow. Hace así para ladrar. ¡Wow, wow, wow! ¡Wow, wow, wow! A ver, ¿quién tiene acá? ¡Miren! Este es Don Gato. ¿Y cómo hacen los gatos? A ver, ¿quién tiene gatito en casa? ¿Cómo hacen? ¡Miau! ¿Cómo hace este gatito? ¡Miau, miau! Son bonitos los gatitos. A ver, ¿cómo hacen? ¡Miau! Muy bien. ¿Quién está acá? La señora oveja. Esta oveja es muy remolona. ¿Cómo hace cuando quiere decir algo? Me. ¿Cómo hace? Me. ¿Cómo? Me. Ahora en casa. Muy bien. A ver. ¿Quién está acá? Es el caballo. El caballo percherón. ¿Cómo hace este caballo? Así hace y camina. Muy bien. A ver, ¿quién está acá? El sapo Pepe. ¿Cómo hace este sapo? Crack, crack, crack. Así hace cuando salta. Crack, crack, crack. Vamos en casa, vamos todos repitiendo. ¿Quién está acá? El chanchito. ¿Cómo hace este chanchito? Oin, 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 oin. ¿Cómo hace? Oin, oin, oin. Muy bien. ¿Quién está acá? Nuestra amiga, la vaca Lola. Este seguro que lo saben. ¿Cómo hace la vaca? A ver. ¿Cómo hace esta vaca? Muy bien. ¿Y acá quién está? El pollito Pío. ¿Cómo hace este pollito? Pío, pío, pío. Pío, pío, pa. Pío, pío, pío. Pío, pío, pío. Muy bien este pollito Pío. Acá ¿quién tenemos? Al señor León, el rey de la selva, que para llamar a los animales hace ¡wow! ¿Cómo hace el león? ¡Wow! Con esas patas grandes que tiene. Y por último, ¿quién está acá? Este es el monito loco. ¿Cómo hace el monito? ¿Cómo hace? A ver. Muy bien, este monito. Qué bueno todos los animales que nos vinieron a visitar hoy. Mañana van a venir otros amiguitos con una gran sorpresa. Vamos a esperarlos. Chao. Los queremos mucho.